Добры дзень, паважаныя радыёслухачы. У эфіры радыёпраграма «Навагрудскія навіны», і бліжэйшыя 20 хвілін ля мікрафона буду я, Вікторыя Крывапуст. Распачынаем чацвер з актуальнай інфармацыі і навін. Беларусь прадставіць адноўленыя фарматы падарожжаў па краіне на 32-м міжнародным форуме выставе ў Маскве 2 і 4 верасня. Аб гэтым паведамілі ў Рэспубліканскім саюзе турыстычнай індустрыі. У гэтым годзе беларуская дэлегацыя робіць акцэнт не толькі на звыклым аздараўленчым і экскурсійным адпачынку, але і на прэміяльных сегментах: мэйз-турызме, загарадных рэтрытах, абноўленых гастранамічных маршрутах. На беларускім стэндзе прадстаўлены прамысловы і гістарычны турызм, гастранамічны эксклюзіў, прэміяльны вэлнас і лічбавы дэтакс, падзейны і гарадскі адпачынак. Апроч класічных экскурсій, мірскія і нясвіжскія замкі, Брэсцкая крэпасць, экспазіцыя раскрые патэнцыял прамысловых гігантаў ад БелАЗа да крыштальных мануфактур і савецкага архітэктурнага авангарда. Наведвальнікаў чакае прэзентацыя карты аўтэнтычнай рэгіянальнай кухні ад прэміяльнай малочнай прадукцыі і рамеснага хлеба да аўтарскіх сетаў, заснаваных на лакальных прадуктах, а таксама традыцыйныя напоі па адроджаных рэцэптах, старка і зуброўка. Санаторны адпачынак трансфармуецца ў канцэпцыю сучасных рэтрыт-цэнтраў. На стэндзе прадставяць інавацыйныя спа-комплексы, якія выкарыстоўваюць унікальныя ўласцівасці сапрапелевых гразей возера Нарач і мінеральных вод, а таксама рэтрыт-цэнтры, якія сумяшчаюць сучасную медыцыну з практыкамі лічбавай дэтаксікацыі. Асобная экспазіцыя прысвечана арт-турызму ў Віцебску, каралеўскай спадчыне Гродна і барочнай архітэктуры, тэатральнаму мастацтву Магілёва. З 1 верасня больш за 30 школ краіны пачнуць працу ў аўтаматызаванай сістэме «Электронная школа». Праект створаны для спрашчэння ўзаемадзеяння ўсіх удзельнікаў адукацыйнага працэсу і адыходу ад папяровага дакументазвароту да лічбы. У пілотных школах будуць укаранёны электронны часопіс і дзённік. Навучэнцы, бацькі і педагогі асвояць новыя інструменты сістэмы. Паэтапны пераход на лічбу ў астатніх установах краіны запланаваны на 2026-2027 навучальны год. Калі ваша школа ўжо выкарыстоўвае іншыя электронныя платформы, у новым навучальным годзе нічога не мяняецца. Яны прадоўжваюць працаваць у штатным рэжыме. Для камфортнага старту пройдуць навучальныя вебінары, а таксама будзе забяспечана пастаянная тэхнічная падтрымка. Галоўная мэта — павышэнне якасці кіравання установай адукацыі і мінімізацыя папяровай нагрузкі для педагогаў. Каля 1400 легкавых і грузавых аўто чакаюць уезду ў ЕС. Перад усімі польскімі пунктамі пропуску фіксуецца 715 легкавушак і 29 аўтобусаў. Супрацоўнікі сумежных пагранпераходаў за 24 гадзіны прынялі на сваю тэрыторыю 29% транспарту ад нормы. Уезду ў Літву перад Мядзінінкаем, Каменны Лог, і Шальчынінкаем, Беняконі, чакаюць 90 легкавых аўто. Літоўскія кантралюючыя службы аформілі 63% аўто. Найбольшая чарга грузавога транспарту фіксуецца перад польскім пунктам пропуску Кукурыкі, Казловічы, 405 адзінак. За суткі сумежны бок прыняў на сваю тэрыторыю 27% фур ад нормы. Праз Баброўнікі, Бераставіца у Еўрасаюз прайшло ўсяго 15% вялікагрузаў. Кіраўнік дзяржавы Аляксандр Лукашэнка падпісаў распараджэнне, якім зацверджаны рашэнні саветаў спецыяльнага фонду прэзідэнта Беларусі па падтрымцы адаронай і таленавітай моладзі, перспектыўных праектаў. Аб гэтым паведамілі ў прэс-службе беларускага лідара. На гэтыя мэты з рэспубліканскага бюджэту за кошт сродкаў рэзервовага фонду прэзідэнта будзе накіравана каля 758 тысяч беларускіх рублёў. Стыпендыі прэзідэнта назначаны 197 студэнтам вышэйшых навучальных устаноў. Гранд-прэміі з прысваеннем звання лаўрэата спецыяльнага фонду удастоены 29 пераможцаў міжнародных алімпіяд, конкурсаў і фестываляў. Спецыяльнымі прэміямі заахвочаны 79 навучэнцаў, студэнтаў, курсантаў і 11 творчых калектываў. Узнагароджаннем за ўклад у выхаванне таленавітай моладзі адзначана 14 педагогаў. Распараджэнне кіраўніка дзяржавы накіравана на выяўленне і падтрымку таленавітай моладзі, стварэнне спрыяльных умоў для яе паспяховай вучобы і далейшага развіцця здольнасцей, а таксама на стымуляванне прафесійнага росту педагогаў. Рубрика «Есть вопрос». Количеством жилья, прошедшего капитальный ремонт за этот год, интересуется новогрудчанка. Обновление жилого фонда – это не просто техническая необходимость, а стратегический вопрос качества жизни людей. В Новогрудском районе эта работа проводится ежегодно и затрагивает дома, в том числе находящиеся на обслуживании районного унитарного предприятия жилищно-коммунального хозяйства, в котором наиболее необходимо капитальное обновление. Дмитрий Бузук, главный инженер Новогрудского РУБЖКХ, отметил, что каждый дом имеет свой предельный срок службы, который зависит от множества факторов. Капитальный ремонт необходим для восстановления утраченных физических характеристик здания, а также его конструктивных элементов и инженерных систем, когда существует угроза или разрушение, и тем самым нарушаются требования безопасности проживания. Порядок планирования, проведения и финансирования капитального ремонта жилищного фонда определен соответствующим положением, которое утверждено постановлением Совета министров Республики Беларусь от 21 апреля 2016 года за номером 324, обратил внимание Дмитрий Адамович. Действие документа не распространяется на капитальный ремонт одноквартирных жилых домов частного жилищного фонда, блокированных жилых домов, в которых отсутствуют жилые помещения государственного жилищного фонда. Товарищества собственников и организации застройщиков осуществляют проведение капремонта в соответствии с указанным положением и иными актами законодательства. К сведению, на обслуживании Новогрудского РУБЖКХ находится 346 жилых домов общей площадью более 364 тысяч метров квадратных, в том числе 99 домов в сельской местности. Капитальный ремонт – основная жилищно-коммунальная услуга, оказание которой является обязательной. Финансируются работы за счет отчислений граждан, которые они делают ежемесячно, а также основная доля за счет средств местного бюджета, предусмотренных на капитальный ремонт. По данным производственно-технического отдела РУБЖКХ, объем работ по капитальному ремонту жилфонда в городе Новогрудке и Новогрудском районе составил в 2020 году 9305 метров квадратных, в 2022 году 7839 метров квадратных, в 2023 – 8540 метров квадратных, в 2024 году – 8354 метра квадратных и в 2025 году – 8703 метра квадратных. Всего за 6 лет капитального ремонта отремонтировано 24 многоквартирных жилых домов. Общая площадь составила около 50 тысяч метров квадратных. Унікальны рэспубліканскі праект «Трэці бацькаў» стартаваў у Беларусі 1 чэрвеня 2026 года і за кароткі час стаў важнай нацыянальнай традыцыяй. У нашым раёне акцыя набірае абароты. У мінулы аўторак асаблівы падарунак, бацькаву кашулю, урачыста ўручылі сям'і Кухарчык. Месца урачыстага мерапрыемства сімвалічнае. 10 гадоў таму ў зале Навагрудскага ЗАГСа Вольга і Сяргей подпісамі замацавалі сваю згоду на стварэнне сям'і Кухарчык. А зараз яны атрымалі важны дакумент для навароджанай – пасведчанне аб нараджэнні. Цяпер у старэйшай Аляксандры і яе брата Цімафея з'явілася малодшая сястра Стэфанія. Сустракала навагрудчан у новым для іх статусе шматдзетнай сям'і старшыня Навагрудскага раённага савета дэпутатаў, старшыня Навагрудскага аддзялення беларускай партыі «Белая Русь» Святлана Каралько. Урачыстую рэгістрацыю навароджанай правяла начальнік аддзела ЗАГС Навагрудскага райвыканкама Нелі Козаль. Так маленькая Стэфанія Кухарчык стала паўнапраўнай грамадзянкай Рэспублікі Беларусь. Пасля надышоў кранальны момант. Святлана Мікалаеўна Каралько звярнулася да сям'і з віншаваннямі. Уважаемый Сергей Александрович, Ольга Александровна, дорогие ребята, сегодня в вашей семье особый день. Вы регистрируете свою доченьку Стефанию, которая начинает свой жизненный путь. Рождение ребенка в семье – это очень знаковый момент и знаковый момент для материнства, а появление в семье третьего ребенка приобретает особый смысл. И сегодня мы хотим вручить вам от имени главы государства вот такой куфэрачак, в котором находится батькова кашулька. Хотим поздравить вас от Новогрудского отделения белорусской партии «Белая Русь» с рождением вашей дочери. Мы хотим пожелать вам, чтобы ваши детки вас только радовали, росли здоровыми, чтобы по жизни им сопутствовала удача, а вы были счастливы. как родители, потому что счастье быть семьей – это действительно настоящий оплот нашей родной Беларуси. Поэтому крепкого здоровья, мира, добра, благополучия. И пусть ваши дети вас всегда только радуют. Поздравляем вас. Позвольте очень вам. Ну, наверное, Бацькава кашуля — гэта не проста памятны падарунак, а глыбока сімвалічны абярэг, у якім зашыфраваны магутны культурны код беларускага народа. Ільняная кашуля выраблена з лёну на старэйшым беларускім прадпрыемстве. Яна вышываная шаўковымі ніткамі ў выглядзе традыцыйнага беларускага арнаменту і дапоўнена памятнай стужкай. Да падарунку прыкладаецца аўтарскае вершаванае паданне, напісанае прафесарам БДУ Ірынай Казаковай, якое падкрэслівае пераемнасць пакаленняў. Сваімі ўражаннямі падзялілася сям'я Кухарчык. Планировали стать многодетной семьей изначально. Вот. Такое событие сегодня, хотели бы поблагодарить организаторов этого события за вот вручение батьковой кашули. Вот. Что поддерживает государство многодетных семей. Вот. Хочу пожелать своей семье здоровья, вот, благополучия, чтобы росли здоровенькие все. Вот. Ну и остальным людям, может, тоже брать с нас пример. Мне очень нравится быть старшей сестрой, потому что все с меня берут пример, и я должна показывать им всем, то нужно быть хорошим человеком, справедливым человеком и человеком, который любит свою семью. Я очень рад, что у меня родилась сестричка. Я буду их защищать, Стефанию, Сашу. Люблю тоже одинаково. И желаю всем здоровья и счастья. Мы очень рады, что у нас появился третий ребеночек. Мы очень хотели его, очень ждали. Вот. Спасибо всем организаторам за такое мероприятие. Памятны куфэрак зойме ганаровае месца ў доме Кухарчык. Па словах бацькоў, гэтая рэч пакладзе пачатак новай сямейнай традыцыі. Яе будуць беражліва перадаваць дзецям і будучым унукам. А рэспубліканскі праект працягвае крочыць па Навагрудчыне. Працягваем расказ пра прыёмную кампанію ва ўстановах сярэдняй спецыяльнай адукацыі. З мінулай суботы працу вядзе і філіал Беларускага дзяржаўнага эканамічнага універсітэта — Навагрудскі гандлёва-эканамічны каледж. І вось што расказаў пры сустрэчы дырэктар Александр Аліевич. У нас нет невостребованных специальностей. Все специальности востребованы в полном объеме на 100%. Однако самой востребованной специальностью является разработка и сопровождение программного обеспечения информационных систем. Наши программисты, ребята, кто к нам придет обучаться на базе 9 классов и по окончании колледжа, у них есть большое преимущество. Они, имея в руках наш диплом об окончании нашего колледжа, смогут стать студентами БГУИРа как по дневной, так и по заочной форме получения образования. Следующая специальность, которая также является наиболее востребованной, это специальность банковская деятельность. На базе 9 классов две группы. Группа, где обучение проходит за счет бюджета, и группа за счет собственных средств. Третья специальность, специальность достаточно новая, которая появилась 2 года назад, это планово-экономическая и аналитическая деятельность. Четвертая специальность — торговая деятельность. Мы готовим товароведов и готовим товароведов только на заочной форме получения образования. И наша пятая специальность, которая для некоторых, к сожалению, считается не совсем актуальной, не совсем интересной, но, на мой взгляд, это перспективная, интересная специальность. Это базовая специальность, специальность бухгалтерский учет, анализ и контроль. И в этом году мы по данной специальности принимаем ребят как на базе 9, так на базе 11 классов. Прыём дакументаў на бюджэтныя месцы ў паступаючых на аснове агульнай базавай адукацыі будзе ажыццяўляцца па 3 жніўня, на платныя месцы па 10 жніўня. Паступаючыя на аснове агульнай сярэдняй або прафесійна-тэхнічнай адукацыі на бюджэт змогуць падаць дакументы па 11 жніўня, на платную форму атрымання адукацыі па 15 жніўня. Каледж традыцыйна прымае дакументы ад выпускнікоў, якія скончылі 9 і 11 класаў, атрымалі прафесійна-тэхнічную адукацыю. Залічэнне праходзіць па сярэднім бале атэстата. Пры гэтым многія паступаюць на ўмовах мэтавай падрыхтоўкі. Тацяна Мяшчанін прыехала, каб падтрымаць сына абітурыента. Сегодня вы сопровождаете сына в выборе таком сложном и достаточно ответственном профессии. Приехали вы откуда? Мы приехали с Минской области, с Малевичи. А Новогрудок как-то связано с этим городом? Новогрудок, да, я здесь училась 30 лет назад. С 95 по 98 год. Я бухгалтер, и всю жизнь работаю бухгалтером, поэтому я хвалила Новогрудок, рассказывала, как я его люблю. Вот сын захотел попробовать сюда, да. Сярод тых, хто дакладна ведае, чаго хоча ад будучыні, абітурыентка Дар'я. З выбарам прафесіі яна вызначылася даўно. Я приехала из города Барановичи, выбрала именно этот колледж, потому что мне нравится данная деятельность, и у меня в семье династия. У меня бабушка Ветеран. Ветеран Беларусьбанка. Беларусьбанка, и у мамы больше 20 лет стажа в Белгазпромбанке. Выбор ребенка мы ее поддержали, потому что, наверное, выбор пал все-таки на банковской деятельности с точки зрения того, что даже где-то я могу помочь, дать нужный совет, направить, как себя вести, как коммуницировать с людьми. Я думаю, что все сложится хорошо. Мы только хотим, конечно, пройти, мы на это очень надеемся. Я думаю, что все у нас будет очень хорошо. Пераваг у каледжа нямала: стопрацэнтнае засяленне ў інтэрнат, яркае пазавучэбнае жыццё з экскурсіямі і секцыямі. Але галоўны плюс — гэта вялікі спіс базавых прадпрыемстваў як у раёне, так і па рэспубліцы. Тут гарантуюць не проста практыку, а першае працоўнае месца для выпускніка. Прыёмныя камісіі ў каледж працуюць з панядзелка па суботу з 9 да 18 гадзін без абеду. Информацию дает Татьяна Волчок, заместитель прокурора Новогрудского района. В рамках надзорных функций прокуратурой Новогрудского района на постоянной основе анализируется соблюдение сельскохозяйственными предприятиями требований законодательства в период уборочной кампании. 13 и 14 июля прокурорскими работниками посещены зерносушильные комплексы, склады, мехдворы и поля ООО «Кошелева Агро», «Щорсы», СПК «Нигневичи», КСУП «Свитязь». Установлено, что не всеми хозяйствами проведены необходимые мероприятия. Работы по приведению в готовность отдельных складских помещений к приемке зерна еще не окончены. Производится заделка швов и выбоин, устраняется протекание крыши, стены подготавливаются к побелке. Некоторые ЗСК к началу уборочной кампании не очищены от прошлогодних культур. Емкости для воды не заполнены, устройство для ее подачи в шахту сушилки не подключено. Работники не обеспечены средствами индивидуальной защиты, аптечкой первой помощи. На механических мастерских при проведении ремонта техники допускаются нарушения требований безопасного производства работ. При проверке качества уборки зерновых культур на одном из полей выявлено значительное количество зерен на земле и невымолоченных колосьев, что свидетельствует о наличии технологических нарушений при сборе урожая. Изложенные нарушения носят явный характер, могут причинить существенный вред правам и законным интересам предприятий, общественным и государственным интересам, в связи с чем приняты меры прокурорского реагирования. Актуальную информацию рассказывает старший инспектор сектора пропаганды и взаимодействия с общественностью райотдела МЧС Наталья Фастенкова. 21 июля в 16 часов 55 минут на линию 101 поступило сообщение о том, что в деревне Пуцевичи горел грузовой автомобиль ГАЗ-66. Выяснилось, что транспортное средство использовалось как бытовка. Накануне хозяин растопил самодельную металлическую печь и занимался хозяйственными делами. Спустя некоторое время мужчина заметил, что из кунга идет дым, и сообщил о происшествии спасателям. Прибывшие работники МЧС ликвидировали горение. Огнем поврежден моторный отсек, кабина и элементы кузова. Причина случившегося устанавливается. По одной из версий, к возгоранию могло привести складирование дров рядом с печью. Помните, что при пожаре дорога каждая минута, а исход любой ситуации напрямую зависит от своевременности и грамотности действий. Если вы почувствовали запах дыма, вызывайте спасателей по номерам телефона 101 или 112. До прибытия подразделения МЧС примите меры по тушению огня подручными средствами. Если пламя не удалось остановить в течение первой минуты, покиньте опасную зону и дожидайтесь прибытия пожарных подразделений на безопасном расстоянии. А самую актуальную информацию вы можете найти на нашем сайте grodno.mchs.gov.by. Берегите себя, берегитесь огня. І гэта ўсе навіны на сёння. З вамі была Вікторыя Крывапуст. Сустрэнемся ў панядзелак.